Kumthah kum 2026 ma kon, nam ngailutna jal a Sadar Hills gamkai a kani poppy bol hi beng ngah a ngah dia haosa ho le jalhang kiloikhomna chom chom jousen kinoptona anei u toh lhonin, alhang lhang a mopo ho toukhomna ban neichan ahung chelhan, Olha December 30 nikhon Unified Command ho jaonan gamkai sunga houbung ho le houlhacha hon jong nam khankho ding gelnan Sadar Hills gamkai a kani suhchimit ding tohgon alolhinna teidin Kangpokpi District Headquarters muna lunggel khomna giltah ana nei uvin ahi. Lam chom chom a nampi natna lentah le kipalna thei a pang jing kani suhchimit dia nam ngailu khohsah jousen lunggil tah a tahso ding mong mong a tohgon anei u toh lhon a, tahsa lam thudol seh seh hilouva, lhagao lam thudol a jong tohgon aum lou le alolhin jou lou ding jeh a Unified Command hon tohgon alolhin tei ding deisahna jal a gamkai sunga houbung ho le houlhacha natong ho toh hin toukhomna le lunggel khomna anei u ahi. Hiche toukhomna a chun nam dam theina ding le kani henkol kaina hung sunga kon nam lha ong theina din houlhacha natong hon lhagao lam thudol a giltah in lunggel anei khom uvin, phat lut tah in ban neichan lunggel kisep khom ho lamkai cheng toh seikhomna anei uvin, tohgon tampi kumthah a pat ban neicha chelhahpi din phatsahna anei tauvin ahi. Hiche tohgon ho hi gamkai sunga houbung ho le houlhacha natong hon haosa ho le jalhang kiloikhomna chom chom ho toh kitho a kumthah sunga ban neicha ahin chelhahpi pan diu ahitan, amikip in tosotna theichen le kithopina theichen a kithopi ding akul e. Houbung ho le houlhacha natong ho panna thei lamdol a tohgon anei ho aphat toh toh a aban ban a jong mipi het dia ahin phon uva, che jong ahin chelhahpi diu ahi toh lhon a, alhang lhang le agamkai agamkai a kilungtoh tah le kisei ngai tah a nam khankho ding gel a phunnoi louva kithokhom ding le panla khom cheh dia ikigot cheh diuvin Sadar Hills gamkai a Kuki Zo chate jouse ikitem uvin ahi.